kita menemukan ada mobil pemadam kebakaran. Wih, ini pemadam api ketika ada kebakaran, teman-teman. Wih, mantap. Tahu ranjang kan, teman-teman? Yuk, let's go. Wah, lihat teman-teman, main kita ternyata banyak, teman-teman. Lihat, wah, warna-warni, teman-teman. Yuk kita ambil satu persatu. Wah, ini namanya mobil super kan. Wih, ini mobil derek, teman-teman. Wih, keren ya. Taruh ranjang, teman-teman. Selanjutnya, wah, ini namanya mobil sampah. Pengangkut sampah di komplek rumah kita, teman-teman. Wih, keren. Selanjutnya, wah, ini ada mobil patwal polisi. Wah, keren. Tahun dulu, teman-teman. Selanjutnya, wah, ini ada Garuda Indonesia, teman-teman. Wih, keren ya. Tahun yang dulu, teman-teman. Selanjutnya, wah, ini ada truk pasir. Wih, gandeng Bapak Eka ya. mantap. Tahun yang dulu, teman-teman. Wah, lihat, teman-teman. Kita mendapatkan eskavator besar sekali, teman-teman. Wah, yuk kita taruh ranjang, teman-teman. Kita cari mana lagi yang lain. Wah, ini ada motor GP. Wah, Laps coming up here in the TSO Sprint. Giants out here in Jerez. Jack Miller got away pretty well. wah, ini motor balap ya, teman-teman. Jangan mencoba kalau tidak ada restu dari orang tua. Wih, mantap. Selanjutnya, wah, ini ada mobil molen. Ini pengaduk semen, teman-teman. Mantap. Wah, kita ambil lagi, teman-teman. Ini namanya kereta api. Wah, wah, ini kereta pengangkut penumpang. Wih, mantap. Selanjutnya, wah, ini ada helikopter dari pemadam kebakaran. Wih, pemadam api dari atas. Wih, huss. Selanjutnya, wah, ini ada mobil derek. Waduh. Teman, wih, ini mengangkut mobil ya, teman-teman. Wih, mantap. Selanjutnya, wah, kita menemukan ada pesawat terbang. Bang, wih, keren. Taruh dulu, teman-teman. Selanjutnya, wah, ini ada mobil kayu, teman-teman. Wih, keren. Taruh dulu, teman-teman. Wah, kita menemukan eskavator. Wih, mantul. Yuk, teman-teman, kita subscribe, teman-teman. Jangan lupa ya, beri loncengnya juga. Kita main cara main lagi, teman-teman. Let's go.